Terza serie, alla 1 Derek Blake Godfrey, alla 2 Marco Pizzo, alla 3 Diego Sconamiglio, alla 4 Alexander Mario Cristanov, alla 5 Federico Pignaton, alla 6 Matteo Marcat, alla 7 Jonathan Zanghellini, alla 8 Riccardo Cendron. Filippo Furlan, 2:20,27, si aggiudica questa serie e passa al comando della classifica provvisoria su Alberto Ruzzon, 2:22,99.